Etu Phomching Town youth khan social work kura ase. Nala khonda ase. Etu tu Phomching Town Baptist Church. Moi la YouTube channel tu na subscribe kuribi de. Notun hobo de. 3 sal hoise. Phomching Town youth khan pra aji nala khonda ase. Phomching Town youth khan pra. 14 years koa pra moi to 16 hobo pra ase. Apni kiman sal ase? Kiman sal ase? Apni kobo to. Moi nakurile bi etu kaiji kam kuri ase na. To moi kura hisab ase. Chalo, chalo. Kuribi. Hoise. Bhat khelibole la manu to olai ase. Oi, koi. Ama kung de bona pra. Phelabi, phelabi. Tu bilja pra kuribi. Ini arong, arong. Arong. Yara, yara. Ai, phan na ka gere khotom holo ase de. Mamuli rukhi ni manu to. 200-300 to hobo de. To. Etia ahise. Kam sabole na. Ha, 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 bura chokra kam, pura interest pra kuri ase de. Ekdom bhal pra kam kuri ase. Hoi to, hoi to. Apni la luck to ki biya ase koile na? Norom mati pa na? Pathor napa na? Etu ko koi do, English pra luck pati. Moi to moi la keji bisari na dukh pai ase. Khotom de. Are? Iman thaki? Na bai ngan, na bai ngan la daman yo. 200 to hoi thakibo. To niche te bi ase.